Jeannot, to gagn enn tiple sa samdi la, e explik nou enn kout to leta dam. Bonzour. Ben, vwala. Premierman, mo ti pe expect enn bonn zourne. E mo bann seval inn galop bien kouma mo'nn prevwar. E enn kote, sa retir enn tipe presion lor mwa e moralman, mo gagn plis konfians. E vwala, li bon pou laswit de la konpetision. E explik nou enn kout tou le kours Table Bay, eski to ti konfian laviktwar? Wi, Table Bay, depi de trwa semenn, li ti pe travay bien. E li ti pe travay sirtou avek Eshan. E referans ki li ena, Eshan inn ranport La Duchesse. E Table Bay, li enn bann seval parmi pli fit dan lekiri. E vwala, li pa'nn donn nou tor. E par rapor a Marauding, eski to panse li kapav al boukou pli lwin? Wi, definitivman. Sirtou ki sa seval la, li, kouma nou kone, li enn seval karakter, li pa rod travay, e alor nou kone kote fitness li, li pa ti 100 pou 100, me li prouv nou ki mem sa, li enn seval de klas. E mo panse kan atraver de la, li koumans kalme e li koumans gagn plis gaz bann kours, li pou fer boukou bien. E enn ti mo sur Piquet Captain? Piquet Captain osi, se enn bann seval ki ti pli fit dan lekiri. E vwala, li osi, li pa'nn donn mwa tor. E vwala, li fer enn zoli kours. E se enn bon eleman pou lavenir. E dir nou enn ti kout, eski to pans to viz sanpiona? Bon, pou linstan, li enpe tro to, parski, kan get bien, parski konpetision, li enpe dir. Me bon, vwala, me mo pou try mo best, mo pou donn le maximum de mwa. E apre, nou gete. Enn ti mo pou to bann fans? Bon, mo remersie mo bann fans ki mem bann de premie zourne, ena dimoun ti pe kritik mwa tel ou kwa. Me mem mo pa'nn bes latet, me mem mo bann fans, kouma dir, zot touzour la pou mwa. Zot ena vreman bann ti mesaz prive ankourazan. E sa manier remont le moral. E vwala, seki mo'nn kapav fer pou zot, mo'nn donn zot trwa viktwar, me nou get zot pou laswit.